So guys, finish line guys, so sa Pandaran sa Sikisi. So guys, so apurado sa ning kuan, di makahuwat. Finish line. Oh, sige. Ipabukog na sila guys, mga pin. Ano guys, naka-finish na sila sa one line. Start, run, and finish. I-sprayan sila guys, i-sprayan. Nga pong amigo. Ayun guys, ayun guys. Ayun guys na, thank you so much guys. Lingaw kayo sila. Ang pinakalas, wa pa kaabot guys. O, palayo pa kayo. Ito, nanagan. Nanagan lagyo kayo. Abo diriyo. Yan guys no. Thank you so much and bye bye. Ayun.